Sahol lakon hasoru nia adversáriu ADRE União, maibé Sahol kontinua hakat ba jogu tuirmai hanesan runner-up. Kompetisaun Liga Voleibol de Timor-Leste Segundu Divizaun iha époka sestu 2026 ba feminina entre Klubu Voleibol ADR União kontra Klubu Voleibol Sahol realiza iha kampu voleibol Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura Nasionál Dili iha loron Domingu, loron 16 fulan Agostu tinan 2026. Iha jogu entre klubu feminina rua ne'e, jogadór sira halimar ho maneira jogu ne'ebé di'ak no hatudu tékniku jogu bonita, ho smash, passing no block, atu hatudu ba ema ne'ebé asiste jogu ne'e katak klubu ne'ebé maka joga di'ak liu. Iha primeira parte jogu entre Klubu Voleibol ADR União ho Klubu Voleibol Sahol, klubu ne'ebé maka sai manán-na'in maka Klubu Voleibol Sahol ho skor 29-27. Iha segundu parte jogu entre Klubu Voleibol ADR União ho Klubu Voleibol Sahol, klubu ne'ebé maka sai manán-na'in maka Klubu Voleibol ADR União ho skor 25-23. Iha terseira parte jogu entre Klubu Voleibol ADR União ho Klubu Voleibol Sahol, klubu ne'ebé maka sai manán-na'in maka Klubu Voleibol ADR União ho skor 25-14. Iha kuartu parte jogu entre Klubu Voleibol ADR União ho Klubu Voleibol Sahol, klubu ne'ebé maka sai manán-na'in maka Klubu Voleibol ADR União ho skor 25-14. Ho rezultadu ne'e hatudu katak Klubu Voleibol ADR União maka sai manán-na'in hasoru nia adversáriu Klubu Voleibol Sahol ho skor 3-1. Maske Klubu Voleibol Sahol lakon hasoru Klubu Voleibol ADR União ho skor 3-1, maibé Klubu Voleibol Sahol nafatin kontinua ba jogu tuirmai nu'udar runner-up. Leo Gonçalves, STL News.